riskingar hérna eftir leik, hvað fór fram þar? Æ, ég spurði bara Kvasi hver hann væri og hann tók það eitthvað illa og hérna, ég veit ekkert meira það, hann var ekki að voða perraður í, ég skildi spyrja hann hver hann væri. Hvað er þig? Hvað er í gangi? Hvað segirðu? Ég get ekki aldrei meir í mig. Út af hverju? Engin út af hverju. Ég er ekki fram í. Nei. Nú alltaf, nú vil ég að Kristján Már. Undanþæning. Helgi búinn að tala við hann, sko. Ég ekki að það grínast. Það að leita afleggjara, hann kannski opnar út fyrir því. Það er ekki hægt að stoppa hérna á miðri. Það er enga mín, hæ. Jæja. Já. Ekki stað. Skalan er meitt í tíu, hvað erum við að tala um? Níu. Já. Þetta var gott. Þetta var mjög gott. Hóna svo! Ég spurði bara Kvasi hver hann væri og hann tók það eitthvað illa og hérna, ég veit ekkert meira það, hann var ekki að voða perraður í, ég skildi spyrja hver hann væri. Þetta var með þetta mark, það var í lagi með þetta mark. Þetta var station típa þessu marki, sko. Já, ég er búinn að vera að vinna þessu í allt sumar, að æfa mig í þessum skotum og loksins. Ég náði einu á móti BI og svo náði ég öðru hérna og sem betur höfðu var að segja mark. Svartanas. Arnar Sveinn með sendingunni. Doddi að kýlir frá. Ekki nóg. Þvílíkt mark hérna. Við erum að sjá hver þetta var sem kom hérna með eldunum. Inn í. Þetta var ekkert smá skot. Þetta inn, sendi ykkur. Þetta var klaufalegt. Þetta inn. Flott sending. Þetta lá í loftinu. Frábær sending hjá þetta inn. Það er Guðmundur Steinn Hafsteinsson sem fyrirliði sem tekur af skarið.
tók vel á móti honum og skoraði. Ég spurði bara Kvasi hver hann væri og hann tók það eitthvað illa og hérna, ég veit ekkert meira það, hann var ekki að voða peraður í, ég skildi spyrja hann hver hann væri. Þetta var station típa þessu marki, sko. Sei per me numero uno. Cannoloni, Lucatoni, Pepperoni, Luca, sei per me numero uno. Bella donna, mamma mia, alimenti, ciao, wow, Roma, Roma, Ribri, amore mio. Mozzarella, mortadella, Nutella, Luca, sei per me numero uno. Stand by for action. Prego, foto di panini, shikaram.